Esselamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Nasılsın amca bey? Nasılsın? İyi misin? Allah'a çok şükürler olsun. Rahatsın inşallah. Çok memnun oldum. Hoş gelmişsiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ben şimdi eski şeyimizi sorursanız bey namazlı derlerdi. Bey namazlı. Sonraki ben ihtiyar hayat olduğumdan dolayısıyla Bademli'ye çevirdik. Bademli'de kaç yılında dünyaya geldin? 1930'da. 30'da. He. Baban ne iş yapıyordu? Babam çiftçi. Toprak bir ev miydi? Nasıl bir ev? Toprak eviydi, 40 ayak. 40 ayaklı bir eviydi. Toprak eviydi. Ayakları Şeyden, kalas ağaçtan. mıydı? Ağaçtan. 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 Gürgen ağacı mı kullanıyordunuz o zaman? Heye. Mertekler vardı. Mertekler ebe ağaçtan. Ondan sonra çapkı delik üstten. Şöyle çapkı döşerler. Kamış mı döşerdiniz? Kamış yok. Üstüne çalıyla şey derdi, üstüne toprağın şey derlerdi. Sonra şu kamış yoktu o zaman. Tek odalı bir evdi, 40 ayak. 40 ayaklı bir ev. Şöyle arkaya bir şey çekerlerdi ağaçtan ve bağcılık vardı, bağcılık. Evet. Bağcılıktan üzümü bekmez yaparlardı. Onu yanlık derik biz yanlığıyla yanlığı düzellerdi. Düzellerdi. Şimdi sen babayın kaçıncı oğlusun? Babamın mı? He. Babam 3. oğlum. 3. oğlusun, evin 3. oğlusun. Çocukluk Kaç yıllar- kardeştiniz? Buyur. Kaç kardeştiniz? 5 bacı, 3 kardeş. 4 kardeş. 4 kardeşsiniz. Heye. Sen 3. çocuğuydun. Ha. Şimdi çocukluk yıllarını bize biraz anlat. Ne yapıyordun? Yaramaz mıydın? Şimdi- Çok mu yaramazdı? Hiç yaramazlığım yoktu. Şöyleydi benim yaramazlığım. Ben diyelim ki ne Atatürk'ün zamanında Atatürk'ün öldüğünü biliyorum. Ama 4 yaşında ve 5 yaşında bilmiyorum orasını. O zamandan berisinin Atatürk ölmüş dediler. Atatürk ölmüş dediler. Ondan sonra ve onu biliyorum bir. Babam davarcılık yapardı, davar. Yani malcılık. 100 kadar davarımız vardı. Ben de o davara giderdim. 100 tane davarın arkasında ayağımız yalın. Ayak yalın. Bir şey yok. Gar zamanı o bekmezin şeyini yırtardık. Ayağımıza giyerdik. Ayağımıza. Lastik ayakkabı. Yok lastik değil ya. Deri bir şey. Deri. Ve Sığır derisini keserdiniz. Bekmezi derisi. He. Neye? Şimdi ondan sonra be kardeşim bu davarın arkasında ben çalların arkasından namaz kıldığımı biliyorum. Namaz kılmadığım tarihi bilmiyorum. Şimdi davarcılıkla uğraşıyordun. Kendi hayvanınızın çobancılığı yapıyordun. Kendi hayvanımızdı. Bu nerelere otluyor, Dağlara. Dağlara. Şu dağlara. Zor olmuyor muydu Ya çocukken? İşte alışmıştık sen kardeşim. Malın bir şey gidecek yeri vardı. Oraya kadar giderdik. Ve oradan geri dönerdik. Akşam olurdu işte gelirdik eve. Hiç isyan etmedin mi? Bu davar nerede çıktı diye. Ya onu gördük. Evet. İskan etmedik. Babam zengin adamıydı. Zengin adamıydı. Allah aşkına biz de meydana gelecek davar aldı. Bilmem ne etti işte onun üstüne gittik. Okula gittin mi? Okula gitmedim. Niye gitmedin? Okul yoktu. Okul yok. Çalının arasında hocalar oturdu. Bir göçük ollardı. Jandarma geliyor dediler miydi kaçardık. Okul yani Kur'an eğitiminde değil mi o ama? He? Kur'an eğitiminde o. He. Ezbere Kur'an okuturlardı.
Süphaneke'den başladılar mesela. Okul olmadığı için okula gitmedin ama Okul yoktu o zaman. çalılar arasında imamlar size Kur'an eğitim verirler. Hah. Bir de gözcü koydunuz. Bir de gözcük oldu efendime söyleyeyim. Jandarma geliyor dedi miydi? Millet dağılır. Yasak mıydı o dönem? Yasağı da. Okumak yasağı. Menderes'ten önceydi o değil mi? Heye. Peki o Ben daha de sonra, önce canım. daha sonra o yasaklar nasıl kalktı? Kimin zamanında kalktı? Onu hatırlıyor musun sen? O yasaklar kardeşim senin diğer bir kine hangi bakandı ya onu hatırlamıyorum. Erbakan'ın zamanında o zamanlardan beri. Erbakan'dan daha evveli. Çocukken davarcılık yaparken hiç teleme çaldın mı? Çok teleme çaldım. O tele. Nasıl yapıyordun onu bir anlat. Şimdi sütü sağardıkça sağardık geçiden. Onda incir gerriği vardı. İncir gerriğiyle ondan şöyle döndürdük miydik tutardı. Sen şimdi geçilere sopayla da vurmuşsundur. Durmazsa vuruyorduk. Yaramazlara vuruyorduk. Yeğelikçi, ona yeğelikçi dedik. Evet. Bizim Allah bir şey olmasın. Şimdi annen evde size azığı hazırlardı değil mi? Anneciğim hazırlardı. İçine bir soğan koydu. Soğan. Ondan yederdik. Ayak yalın. Könçek yok. Köylek şurada. Böyle zamanda biz davar güttük. Böyle zamanda şey yaptık. Ta ki ondan sonra ve biraz büyüdüm. De kardeşlerim oldu. Kardeşlerim o davara gitti. Ben çite başladım. Çit sürdüm. Çit beygirden çit sürerdim. Atla mı? Atına, çit atına. O zaman at var mıydı? Genelde camızlarla falan öküzlerle. Yok öküzden sürdük. Ben de öküzden evvel öküzden sürdük. Sonra atına sürdük. Atın bir pulluğu vardı. Pullukla artık böyle aynı süre giderdi. Ne ekiyordunuz o zaman? He? Ne Arpa, ekiyordunuz? buğda, Arpa, he, buğda. Kaç yaşında? mercimek, küşne. Evet. Şimdi ektiğiniz şeyi, buğdayı, arpayı hasat ediyordunuz. Hasat- Topluyordunuz yani. Ha, Nasıl o- topluyordunuz? Onu Orakla mı? orana biçiyorduk. Desteğe koyuyorduk. Devam et sen. Desteğe koyuyorduk. Ondan sonra bunu arkada kadınlar toplardı. Kadınlar desteler toplardı şelekle. Harman derler, harman. Böyle harmanı şey derlerdi. Onu kadınlar toplardı. Orağı biz biçerdik. Şeriata kadınlar çekerdi. Ondan sonra harman ederdik. Harmanın oğunda harman var. Onu dağıtırdık bu sefer. Öküzlerle gem. Gemi biliyor musun? Acaba gemi? Tahta, bir tahta He vardı. takla, dişli o da. Dişli tahta. He, gem sürerdik böyle. Üzerine de biri mi Aktar biner? bunu. Onun üzerine birisi binerdi değil mi? Binerdik üstüne ek. Evet. Aktar bunu, dönder bunu, yap bunu, çat bunu. Ondan sonra saman haline getirdik miydik, yığırdık. Böyle yığardık. Yığdık mıydık bu sefer de bunu yelle savururduk. Yaba vardı, yaba. Onu bilir misin? Dirgen. Bilmez. Dirgen değil, yaba. Yaba. Şöyle yaba. Böyle savurduk. Saman ileri giderdi, tenebara dökülürdü. Öyle onu elerdik, bu sefer elerdik, varırdık, çuvalardık. Hayvanlarla eve getirirdik. Böyle araba yok. Hayvana yüklerdik, hayvanla götürdük. Ne oldu? Tabii bir de unu nasıl yapardınız ekmek için? Ekmek için unluk olanı ayırdılardı, çuvallarlardı, değirmene götürürlerdi. Ne değirmeni vardı o Taş zaman? değirmeni. Ya suyla mı çalışıyor? Suyla çalışan taş değirmeni dönerdi böyle. Suyla orada çekerlerdi, un yaptırırlardı, eve getirirlerdi, yoğururlardı, hamurla vardı. Çocukluğun ve gençliğin çalışmakla geçti böyle. Böyle çalış. Askere kaç yaşında gittin? Askere
48'de gittim. 50'de geldim. 2 yıl yaptın. 2 yıl kaldım. Nerede yaptın askerliği? Erzurum'da yaptım. Erzurum'dan sonra Afyon'a geçtik. Afyon'da tezkere aldım. Her iki tarafta da soğuk. Erzurum'da, Afyon'da. Erzurum'da. Nasıl askerlik, nasıl? Ona askerliği biraz anlat bak bize. Şimdi askeriye Görevin anlatmana neydi? görevim piyadeydi. Sonra ben şey aldılar Levir'e. Yani siyah var ya, Evet. iğne yapıyorlar. Sıkıya dedik onlara. Sıkıya. Ben sıkıyalara serttiler beni. Sıkıyacılık yaptım orada. Ondan sonra benim askerliğim çok güzel geçti. Çok güzel geçti benim askerliğim. Evlenmeden önce gittin değil mi askere? Evliydim. Evliydin asker. Kaç yılında evlendik? 48'de evlendim. Askere gittin. 48'de evlendim. Evlendim sene gittim. Askere. Çocuk var mıydı? Çocuk bir tane bu büyük olan oldu. O büyük oğlana varken sen askere gittin. Öyle. Şimdi yengemi de özlemişsindir askerden. Mektup yazıyordun düşün. Aşk mektubu. Mektup vardı o zaman şey adı ki aşk meşküz var dediğin gibi. Yazıyor muydun? Yazardık canım. Ne Allah. yazıyordun mektupta Ya. hatırlıyor musun? Nasılsınız? Rahat mısınız? Özledik seni. Sen beni özledin mi? Ben seni özledim. Sen özledin mi? Diyordum de. Şimdi yenge hanımla askerden önce akraba mıydı ilk eşiniz? İlk eşimiz babamın dayılarının oğluydu. Dedi babası. Yani daha Da- evleninceye kadar tanımıyorduk. Tanımıyorduk. Nasıl istediniz, nasıl ettiniz? Görücü usulü mü evlendiniz? Şimdi ben evin önünde çit sürüyormuşum. Öküzlerin. Evin önünde yok da bizim ev var. Evinde çit sürerken bizim kayınbaba burada bir yeğenimiz var demiş. Gaman'dan. Gaman'ı bilmezsiniz. Evet, duydum. Gaman'dan buraya geliyor. Bizim bir yeğen var. Onun yanına gideyim diyor. Göreyim diyor biliyor musun? Oradan geliyor. Babanı yani. Babamın yanına geliyor. Ben de evin önünde çit sürüyorum. Babamla oturuyorlar. Aynı böyle oturuyorlar. Diyor ki ne? Ya o yeğenim diyor. Şu çocuğa ben bu kızı vereceğim diyor. Ya. Hey arkadaş. Kayınbaban seni istemiş Heye. yani babandan. Heye. Babam da diyor ki ne? Benim büyük kardeşim askerde. Askerde büyük kardeşim Hasan rahmetlik. Dayı oğlu diyor. Ben diyor bu büyük askerde oğlanın diyor avradını diyor istemiyorum. Gelecek boşatacağım bunu. Gel bunu alak diyor. Ulan yeğenim diyor senin sözün taş orada kalır. O gelirse avrada sahip olur. Ben bu çocuğa vereceğim diyor. Bu olmasa diyor, olmaz diyor. Olmaz. Bu olacak. Rahmatlık, o da rahmatlık oldu ya bir de Edem rahmatlık. Gelecek avrada sahip oluyor. Haydi babamın işi orada kalıyor. Tamam mı? Tamam. Gidiyor. Ben babamın evine de gidiyor oraya varıyor kızın yanına. Kız maşallah. Sen de beraber gidiyorsun. Ben de bana babamın arkasına düştüm biliyor musun? Tıkır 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 gittik. Vardı mıydı kardeşim bir kız benden büyük. Lan yavrum burada ciddi. Yaşça mı büyük, boyca mı? 2 yaş büyük bende. He, evet. Ulan dedim yavrum bu nasıl? Babayı davrat. Ulan iş bitti ha. İş bitti. Kamandan bunu bizim buraya götürdük. Neyle götürdünüz? Götürdük kayınbabaya. Evet. Bizim köye götürdük. Kayınbaba evi sizin köye göçtü. O da malcı ya. Evet. O da malcı malına beraber getirdik. Ondan sonra evlendi kardeşim. Düğün mü yaptınız? Düğün 5 gün davul çaldırdı babam rahmetlik. 5 gün. Hatta mı götürdük? Köyün zengin ya. Dikbarla kökkeş düğün kuruyormuş diyen geldi. Adına Davarlar kesildi. Labı dikbarla kökkeşiydi. Evet. Düğünde davarlar kesildi, yemekler yapıldı. Davar çok. Kesiyor rahmetlik. Davar çok. 5 gün düğün sürdü. 5 gün düğün sürdü.
Yani eşin, kayınbaban seni istedi kızına. İstedi ya. Şimdi ilk defa da orada düğünde mi gördün kızı ama köye gittiğinizde gördün. Köye gitti, görmeye gittik ya. Hiç konuşma fırsatı buldun mu? Bulamadık ya, neredeydi? Şeyden dışarı çıkmıyorlar ki, o zamanın avratlı kızları sen bilmiyor musun? Biz ancak elçi görüyorduk. Gelecek. Evlenmesine anlaşma yok. Evet. Babamız anamız nereye dedi sonra babam yok. Kızımız öyle. Kime verdiyse ona varıyor. Şimdi evlendin, çocuğunuz oldu. Çocuğunu babanın yanında sevme şansın oldu mu? Hiç sevmedim. Sevemedin. Utanır mıydın? Utanırdım ha. Babamın yanında ben çocuk sevmezdim. Şimdi askere gittin geldin. Ondan sonra ne iş yaptın asker dönüşü? Oradan geldim, asker dönüşü aynı gene çite başladık. Aynı ilaçlara başladık. Reçberlik devam ediyor. Devam ediyor öyle. Babamın rahmetlinin tarlalarını, babamın rahmetli kendi çektik ayrım ya. Ben eker biçerdim böyle. Ben eker biçerdim. Yarısını babama verirdim, yarısını ben alırdım. Babanla ortaklık eker. Ortaklık ekerdik. Ortaklık ekerdik efendime söyleyeyim. Bu esnada Şöyle. çocuklar olmaya başladı. Sözünü kestim. Ortaklık yapardık. Mal teneye bölüşüyor ya. Ulan azıcık şey kalırdı rahmetli. Evet. Onu da tasla bölürdü. Yani tas derdik şu şeye, tabaklara. Tabaklara büyük. Ulan onu birini kendi alırdı, birini bana verdi. Ulan oğlum bunu sen al demezdi bana. Ne diyeyim baba sen öyle diyorsun, sen al bunu hepsini. Yok oğlum sen hakkın bana geçer. Adaletli bir adamdı yani. Sen hakkın bana geçer olmaz. Şimdi siz üçüncü çocuktun. Tabii diğer abin, kardeşlerin, abin hiçbiri okula gidemedi değil mi o zaman? Hiç gidemediler. Hiçbiri okuyamadı. O zamandan beri gidemediler. O zaman okul yoktu zaten. Köyde okul yok. Köyde okul yoktu. Şimdi asker dönüşünde çiftçiliğe devam ettin. Bu esnada senin çocuklar olmaya başladı. Şimdi yenge hanımla tabii onun da işi zor, sana yardım ediyordu. Ulan onu söyleme kardeş ya. Ulan ben avrat adamıyım ya. Ulan ben ekim içerdim. Şera bitirirdi, gelirdi bana yardım ederdi ya. Gelirdi yardım ederdi. Sırtında çocuk, Sırtında çocuk yok. Şeyde yatıyor. komşuya mı bırakın? Yok o şeyde. Evde. Destelen orada yatıyor. Yani desteğin içine yatıyor. Orada yatıyor. Ya biz böyle günler gördük. Siz bizim günlerimizi Sen perişanlığı gördünüz. maşallah dinçsin, sağlıklısın. Allah Sağlıklı. sağlıklı uzun ömürler versin. Baba Sen bol bol tereyağı yemişsin, pekmez yemişsin. bekmez tereyağı. Tereme. Evet. Yoğurdu, sütü bol yemişsin. Bol biz bir işimiz olacak. Şimdi ilk eşinle kaç yıl evli kaldın? İlk eşimle mi? He? İlk eşimle 48'de evlendik. 70'te böldü Ali abi. Allah rahmet eylesin. Ondan sonra bu öldü. 40 gün sonra bir avrat aldım. Dur, ilk eşinle hiç kavga ettin mi? Ettim ya. Niye ettin? Ya. Sana suyu geç getirdi diye mi kavga ettin? Sofrayı geç hazırladın diye Ya mi kavga ettin? su getir, sonradan geliyor. Ya o gençlik ya arkadaş, gençlikte her şey oluyor. Çağ batsın. Neler yaptık arkadaş, yapmadık desek yalanık. Şimdi Evvel disiplin vardı. evet. Avratlara disiplin vardı. Sopa vardı, sopa. Tamam onlar günlük ekmeklerini yaparlar. Yapıyor. değil mi? Her gün günlük ekmek yapıyor. Ya tuzunu gıt etmiyorsun ya suyla. Pişman mısın? Çok pişmanım. Evet. Şimdi o çocuklara diyorum ki ne? Oğlum, avratlarına mı koydun? Avratlarına mı koydun? Ben öyle... Şimdi 99'da ilk eşiniz merhum oldu. Allah rahmet eylesin. Ondan sonra bir ikinci evlilik 40 gün sonra dedim. 70'te de evlendim. İkinci eşiniz. O da Onda çocuk var mı? olmadı. Oldu. Olmadı. Ondan 17 sene yaşadık. İkinci eşiniz.
17 sene yaşadım. Onunla nasıl evlendiniz? İkinci eşinizle. Ondan efendim... Yani birinci eşinizle kayınbaban seni istedi. He, İkinci eşi de sen mi gidip istedin? Kim istedi? ikinci eşi de ben tabii analar öldü. Benim büyük oğlan analığı vardı. Büyük oğlan kayınbabası öldü. Analığı da bana getirdi. Büyük oğlan sana verdi yani. Büyük oğlan verdi. Tabii o ilk defa orada daha önce tanımıyordunuz. Yine tanıyor muydun? Tanıyordum, Ha, tanıyordum. tanıyordun. He. Evet. Yani ikinci evliliğinde oğlan sana verdi. He, oğlan istedi. He, Onunla da 17 yıl yaşadın. 17 yaş. Onunla da kavganız olmuştur mutlaka canım. Oldu bazı eskisi bir yeri tutamayacak. Evet. Şöyle oldu, böyle oldu. Çok darındım da. İkinci eşine şunu diyor muydun? İlk eşim olsaydı bunu yapardı. Sen niye bunu yapmıyorsun dediğin oldu mu hiç? Dedim. Neydi onlar örneğin? He? Hangi ikisi arasındaki fark neydi? Ya o şöyle derdim, ben onu dedikten sonra ben diye darındıktan sonra beni ağzından bırakmazdı. Hacı diye bırakmazdı. Yalnız bana dedi ki hacı sana ben bir şey değil mi derdim. Ben ekmeği de burada gördüm, parayı da burada gördüm. Ben her şeyi burada gördüm. Cennete gidersen benim yüzümden giden hacı derdi. Rahmetli böyle söyler. İkinci eşiniz de rahmetli oldu. He, o da rahmetli oldu. Evet. Ondan sonra ben şimdi Eli Bostanlı'yı Bir de yani üçüncü, dördüncü göz gezdirme, işte karar verme o süreci mi anlat bize? Ondan sonra ben bizim torun var Antep'te. Torunun avradı telefon etti ki dede sana bir avrat bulduk dedi. Nerede? Burada. Tamam mı? Tamam. Ne zaman olacak? Bacısının yanına getirecek Urfa'ya. Urfa'dan geldikten sonra senin yanına varacak, anlaşacağınız. Evet. Torun ayarlıyor bunu. Torunun avradı ayarlıyor. Evet. Bu Urfa'ya gidiyor, Urfa'dan gereken trafik kazası geçiriyor. O da orada. O evlilik de yaptı. O da bitti. Evet. O da bitti. Ama siz evlenmekten vazgeçmediniz. Geçmem. Evet. Bir sonrakını Ondan sonra ya Osmaniye'den bir haber geldi. kim getirdi? Şekerova'dan bir adam var, bizim tanıdığımız. Aile dostu. Aile dostu. O dedi ki Hacemi sana filan yerde Osmaniye'de bir avrat var. Sana göre uygun. Telefon numarasını veriyorum, konuş. Telefon numarasını aldık. Alo. Konuş babam, konuş. Ben seni sevdim, sen de beni seviyor mu dedi. Telefonda. Güzel. Ya o sevmez olur mu bu kadar, sen seviyorsun da ben niye sevmiyorum dedim, biliyor musun? Ama hiç birbirinizi görmediniz. Yok. Evet. Ben dedi Şekerabi'ye varacağım, senin eve varacağım, evden aşacak. Tamam. Bir haber geldi ki ne? O da aynı trafik kazasına gidiyor. O da. Ey arkadaşım. Şekerovası'na gelirken trafik kazasına. O da gidiyor. Ondan sonra ben ne dedim biliyor musun? Ulan oğlum benim evleneci oldum diyor. Ben evlenmem gayrı. Ne gerek var böyle? Babanla mı kalacak? Yani şimdi vaz mı geçtin? Ulan babanla mı kalacak? Evet. Ulan şimdi diyor ki kardeşim. Adam ne diyor biliyor musun? Sen diyor ki ne? Şimdi dedim bak vaz mı geçtin? Sen diyor filan yerde avrat var. Ben sana demeyeyim ki ne? Olmaz demiyor. Evet. Getirsene lan diyorum. Getirsene ya diyor. Evet. Ama getirmeden de ölüyor. Gözü Ölüyor. korklardı. Gelen öyle söylüyor yani. Evet. Söz gelimi söylüyor. Evet. Şimdi amcacığım eskiden toprak evden bahsettik. 40 ayaklı bir evde. He. Tabi bu esnada elektrikler yok. Elektrik hiçbir şey yok, bir lamba var. Ne yapıyorsunuz? Şu lamba dediğim bir şey var. Ucuna İdare dediğimiz. İdare, ucuna ip takarlardı. Evet. İp şey derdi. Fitiller. Onu çarlardı. Şurada da şey vardı. Oraya kollardı. Onu ışığıyla otururduk. Şimdi tabi otururken de benim daha önceki edindiğimiz bilgiye göre aile hepsi bir arada otururmuş böyle ocaklığın başına.
hikaye anlatırlarmış yani. He. Yani Herkes hikaye, sırasıyla herkes hikaye anlatır. hikaye Böyle bir anlattım. şey yaşadınız mı siz Ben- de? Ben yani hikaye yapmadım da. Dinledin ama. Dinlerdim. Evet. He. Geçmişi anlatırlar. Geçmişler anlatırdı. Mesela büyükler yani filan vardı, filan adam vardı. Filan yerde böyle olduk, filan şey böyle oldu. O laflar olurdu. Onlar böyle. Komşular bir araya geldi. Komşular hep otururdu, düzülürlerdi şöyle, ataş yanıyor bunu gibi. Evet. He. Aklında kalan hiç hikaye var mı o dönemle ilgili? Aklında kalan. Anlatılan hikayelerden biri aklında var mı? Yok anlattıkları işte böyleydi yani. Filan şöyle, filan böyle dedikodu da oluyordu biraz işte. Şimdi tabii O zaman büyük komşuculuk nasıl? bir o dakika zaman? kardeşim. Şimdi büyük küçüklük vardı. Büyük bilirlerdi, küçük bilirlerdi. Emi bilirlerdi. Dayı bilirlerdi. Şimdi dayılık eminlik kalmadı. Kalmadı. O günler mi iyiydi bugünler mi? He? O günler iyiydi. O günler iyiydi. Şimdi diyorlar ki şöyle böyle. Şimdi bunu Kur'an-ı Kerim'de de var. Kur'an-ı Kerim'den ne der biliyor musun? Kıyametin alametleri var. Kıyametin alametinde oğlan babaya olan diyecek. Ulan ne diyorsun lan? Kız anneye kele diyecek. Ne diyorsun kele? Tanınacak. Aynı bunlar var. Siz benden iyisini bilirsiniz. Daha var yani bu devir. Şimdi, Bunlar da kıyametin alametleridir. tabii 9 çocuk babasısın. Hiçbir çocuğunu annenin ve babanın yanında sevmedin. Sevmezdim. Sevmedim de yani işte. Değil mi? He. Utanırdın. Utanırdık. Kucağımıza Bir de- bile utanırdık. Kıtlık döneminden falan bahsederdin. Ha. Siz hiç yaşadınız mı? Kıtlık. Kıtlığa geldik. Kıtlığı şöyle biliyorum ben. Şu sakızcık purcu var ya, sakızlığı biliyorsun. Sakızlığın ucunda purcu olur. O purcunu ekmek yaparlardı. Ekmek. Açık un katarlardı. Ekmek yaparlardı, yerlerdi. Kaç yıllarında bu dediğin? He? Kaç yıllarında? Bu yılla kardeşim 40-42. 42 40 İsmet İnönü dönemi mi? öyle işte 40 oralarda, aşağıda. Oralarda bir şey. Yani bir de bir dönem aşırı kar yağdığı için ekinler O- olmamış. Şimdi bir kar yağdı, ondan birini atladık da. Bir kar yağdı, kırmızı kar yağdı. Kırmızı kan. Aynı kan gibi kar yağdı, onu biliyorum. Evvelki karlar çok fazla yağardı. Metreler şu an damın boyuna çıkardı. Ekinler olmazmış kar fazla yağdığı için. Ekiler olmaz. O zaman nasıl yapardınız yeme içmeyi? O zaman işte olan yerde mesela olurdu gene. Olan yeri biçerdik, olmayan yeri kalırdı. Yani işte Mısır'da ekmek yaptıklarını anlatırlar. Arpa'da ekmek Ha, arpunu biliyorum. onlardı. Mısır'ı arpayla buğdaya katarlardı. Mıktanlı derlerdi ona. Mıktanlı. Onu yaparlardı. Darı. Ağ darı vardı. Ağ darı üdüllerdi içine. Biraz öteki unda kollardı, biraz da onda kollardı. Ekmek yaparlardı. Ha. Yani bir kıtlık, zorluk bir yaşam sürdü. Heye, kıtlığı iyi bildim. Fakat biz gene bilmek. Babam zengin adamıydı. Babam zengin adamıydı. Kıtlık varsa da yani Siz çok yaşamadınız. çok yaşamadık, kıtlığı çok yaşamadık. Bir de o dönem para yok, pul yok. Para yok. Yani bu Şimdi kadar- örneğin ne yapıyordunuz? Buğda verip köynek mi alıyordunuz? Veya işte pekmez verip yağ mı alıyordunuz? Ne yapıyordunuz? Alma yok. Ben de Takas. şimdi babamın rahmetli buğdası var değil mi? Gelirlerdi yokluğa verirdi. Yokluklara az bir şey verirdi tabii. Gelenlere böyle verirdi. Öndüç bir şey yok. Ya Bu para yok. yardım. Evet, yardımlaşma. Yardımlaşma.
Çerçiler gelirdi hani eskiden alışveriş yapardınız ya onu diyor. He. Yani takas yapma işine. Çerçilerde var Ne canım. yapardınız mesela? Çerçi geldiğinde ne alırdınız, ne satardınız, ne verirdiniz? Çerçilerden Eleştirmeyin. cincik bocuk alacak. Onlar avrat dişi kardeş. Tamam. O zaman yerine ne verip ne alırdınız? Onlar buğda alırdı. Yumurta alırdı. Bunlardan Siz hayvancılık yaptığınız için süt, yoğurdum var. Pekmezi Sat- nasıl elde ediyordunuz? bekmezi ne de. Bekmezi bizim belki 10 dönüm yerimiz var bizim. Bekmezdeki bağımız. Bağınız vardı. Bu bağ 10. ayda 10. ayın 10'unda masereye kurardık. Bekmez maseresini gidiyorduk. Masereye kurardık. Bir ay giderdi. 11. ayın 10'una bitirirdik. Bunu keserlerdi sal. Böyle sal yaparlar. Sala kollar depeleye bunun suyunu aşağıda yeri var. Yeri akar. Korteşte ateş altında yanıyor. Kevlerler, bekmez yaparlar. Eve gönderirler. Yani gençlik hayatında da bugüne kadar da yoğurdu, pekmezi hala yiyorsun. Tabii ben bazını yerim. Şimdi ondan sonra be kardeşim babam rahmetlik Ansoğlu bana şöyle dedi. Oğlum senin bu çiftçilikte dedi rızkın yok. Sen rızkını ara dedi bana. Ya baba ben çocuklandım bu zamana kadar ben ne iş yapayım da arayayım. Gene de ara oğlum gene ara dedi. Benim büyük oğlan Kıbrıs'a gitti. Büyük oğlanın yanından gittim. Senelerce onlar vatandaş olmayana ben bir gün içinde oldum. Vatandaş. Ne zaman gittin? Nasıl oldun bir gün içerisinde şeyi? Sen Vatandaşlığı nasıl aldın? 76'da. 76'da. Kıbrıs Harekatı'ndan 2 yıl sonra. Ha, Yani Kıbrıs'a oğlun gidince sen de oğlunun ben de peşine görmeye gittim idi. Evet. Orada da oğlan dedi ki baba sen vatandaş olmak istiyorsan dedi. Yürü gidek elçiliğe. Elçiliğe vardık. Elçilikte konuşana kendi Maraşlı bir arkadaş yani tanış çıktı. Ben dedi bunu dedi vatandaş edeceğim oğlum. Olur. Bir dakika doldu. 76 yılında Kıbrıs'a gittin. He. Kaç yıl kaldın Kıbrıs'ta? 10 sene. 10 sene kaldın. Ne iş yaptınız Kıbrıs'ta? Seyracılık yaptık. Domates, salatalık, biber, balcan filan işte. Hangi bölgedeydiniz Kıbrıs'ta? Magosa, Tatlısu. Şimdi tabii genç yaşta galiba çocuklarında da hayatını kaybedenler oldu. Heye. Onlar seni çok üzmüştür. Benim şimdi Benim 3 kızım bir oğlum öldü. Ben daha bununla da daha yaşardım. Çok acılar zor. Evet. Acıları zor. Şimdi seni en çok üzen çocuklar. Çocuklar oldu. Heye. Arvat değil yani. Avrat da Eşi de var canım. avrat baştaydı. Eşi de var şimdi. Avrat demek ne demek? Evet. Hayatı Sana demek. söyleyeyim. Sana söyleyeyim. Evet. Hayatı demek. Hayatı. Evin direği. Avrat demek bak bildi evin dirağıdır avrat. Avrat evin dirağı. Avrat olmazsa direk yok. Şimdi amcacığım tabii Gel eve otur sen eve bak sen evde sevsan. şimdi acı tatlı anılarınız geçmiş bu yaşa kadar. En çok seni ne sevindirdi? En çok seni sevindiren olay hangisi oldu? Unutmadığın. Benim unutmadığım kardeşim benim an sevgim abdestin namazımı unutmadım. İslamiyet'i unutmadım. Bir de şu gittim babam bana şeyin ara dedi ya, rızkın ara dedi ya. Bir de onu unutmadım.
Allah da beni orada emekli etti. Şimdi 11. adam. Kıbrıs'ta mı emekli? Heye, şimdi Kıbrıs'ta emekli. Çifte vatandaşlığım var. Kıbrıs ve Heye, Türkiye. heye. Şimdi gençlere nasihatın ne? Gençlere nasihatim, gençlere diyorum ki oğlum gençliğin kıymetini bilin, evliyseniz evin avratlara mukayyet olun. Gençliğin kıymeti bu. Şimdi, En kötüsü huzursuzluk. şimdi biliyorsun çevrenizde de duyuyorsunuz. Şimdi o kadar 2 evlilik yapmışsın. 2 evliliğinde karı kocadan aranızda kavgalar da olmuş. Olur canım, onlar Ama için. bir günde ayrılmayı düşünmedin. Yok. Ama şimdiki moda şimdi gençlerde. Sabahla anlaşamadık diye gidiyor. Peki hiç yani keşke şunu yapmasaydım ya da bunu iyi ki yapmışım dediğin şeylerden neler var? Yani ömründe keşke şunu yapmasaydım. Hiçbir şey yapmayacağım yani Daha önce anlattığı şeyler. yapmasamadı demek yok bende. Yalnız yaptığım işlerin hepsine memnunum. Allah'tan ne istedim ise Allah da bana onu verdi. Allah'a şükrediyor. Lillahi'l Fatiha. Amin. Ayaklarınıza sağlık, Dur daha senin işine geçmişinize rahmet. Sizin söyleyeceğiniz ya da unuttuğu, hatırladığı güzel bir şey var. Hiç kalmadı. Hatırladın mı? Hacı Baba, çocukluk derken, gençlik derken, evlilik derken Hepsi bitti. hepsi bitti. Şimdi Hilmi Şahbarlı'yla Gül Ahmet Yiğit de akrabanızmış galiba. Değil mi? Evet. O zaman sen Hilmi Şahbarlı'dan bize bir tane bir beyit söyle, bir türkü. Onlar kardeşim ben şimdi bilmiyorum da. Bildiğin bir türküyü söyle. Bildiğini söyle. Ala gözlüm benli dilber Melim oldum, melim oldum Evvel bedim, yarım edim Şimdi gelin oldun, gelin oldun Harmanımı yele verdim Bostanımı da sele verdim, arkadaşlar sele verdim. Bir yar sevdim, ele verdim. Benim bende de haberim yokmuş. Diline sağlık. Bu kadar yeter. Ulan şöyle olanlarla kadar, şöyle ayağınıza geçmişsin anlatılan.